إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Louanz, grander, remersiman pou Allah ki finn donn nou lokazion, ankor enn fwa, pou viv dan enn zour parey, dan enn zour beni, pou ki nou pran enn ti rapel, afin ki sa kapav benefisie nou, inshallah, lor dunya ziska dan axirat, inshallah. Bann frer, bann ser an Islam, nou topik zordi se konsernan enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer lor nou. E li finn fer lor bann ki avan nou, li fer lor nou e li pou fer lor bann ki apre nou. Me se enn faver ki zordi, si mo napa konn tret li kouma bizin, pli devan ou aster la mem, nou pe remarke, nou pe trouve zour an zour kouma ki sa pe deteryore. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "المال والبنون زينة الحياة الدنيا." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "المال, larzan, والبنون, e bann zanfan, زينة الحياة الدنيا, se enn anbelisman de nou lavi lor dunya." Zanfan, sa zanfan, sa garson, sa tifi ki Allah inn donn mwa, apre ki mo finn marye, ou apre tan de lavi de maryaz, se enn gran faver ki Rabbul Alamin inn donn mwa. Se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn bann privilez e ki ena paran pena, pe sipliye Allah, pe fer tou kalite tretman pou rod enn zanfan, pou gagn enn zanfan. E ki nou, nou ena li, nou finn gagn li. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Me selman, avek bann faver ki vini, parfwa ena bann responsabilite, ena bann obligasion ki si pa akonpli kouma bizin, defayans deor, e seki nou trouve toulezour. Kan ou sorti deor lor lari, ou atann lekol large, ou atann leson large, ou get bis lekol la pase, absoliman, kouma dir, kaze la inn transfer, inn vinn dan bis. Nou kone realite la. Allah subhanahu wa ta'ala, li koumanse par li dir dan Koran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, li dir, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." O bann ki ena iman, mwa ek ou ki la, "قوا أنفسكم", protez zot, savedir nou bann paran avan, "وأهليكم", e zot lafami kont dife lanfer. Kouma protez sa? Kouma protez sa? Se kan nou trouv hadith du Prophète صلى الله عليه وسلم. Enn hadith ki mansione dan Bukhari, le Prophète صلى الله عليه وسلم met mwa, met ou antan papa, antan mama devan ou responsabilite pou koumanse. "كلكم راع." Zot tou, sakenn parmi nou ki la, Ra'in, bann berze. Enn berze, so travay ki ete? So travay, se ki anba li, li ena enn troupo mouton, ki li bizin protez zot, li bizin angres zot, li bizin fer manier zot an bonn sante, et cetera, pou kapav grandi sa, pou apre gagn benefis avek sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kategoriz mwa ek nou ki la kom bann berze. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. E zot tou bann berze, zot pou et kestione opre d'Allah konsernan seki anba zot. Li dir, farrajul, misie la, fi ahlihi, dan so lafami, ra'in. Misie la, papa la, dan so lafami, li enn berze. E li pou et kestione kot Allah pou sa. Pareyman pou mama la, wal mar'atu, e madam la, madam la, li osi li enn berzer dan lakaz de sa misie la, e li pou et kestione kot Allah pou sa. Malerezman, zordi, kan nou dir pran responsabilite zanfan, mwa ek ou, nou konpran zis finans, lasante, nouritir, samem tou. Savedir mwa papa, mwa mama, mo sorti, mo al travay gramatin, mo met zanfan dan lekol, entre guillemets, nou apel li zordi, mem ou zanfan ki grandi, koumadir, mo met li dan gardri, bann la gete ki zot fer laba avek zanfan la. Mo pe ale, mo pe al travay, mo pe amenn larzan, mo met dan lakaz, mo pey so lekol, mo pey so leson, mo pey so materyel skoler, mo pey so manze, mo pey so bwar, kot Allah mo desarz mo responsabilite. Samem tou. Li koumsa zordi. Se enn realite, wi, ki lavi pe vinn sitan dir, sitan ser, ki mem papa pe bizin fer de, trwa travay, e mama anmemtan pe bizin esey travay, trase adrwat, agos. Enn realite, nou pa dir non. Me selman, eski responsabilite de mo fami, de mo zanfan, li rezim zis a sa? Non. Non. Bann frer, bann ser an Islam, premie obligasion ki mwa mo ena antan paran, antan mama, antan papa, antan mama, antan papa, premie obligasion ki mo ena, se kan Luqman dan Koran pe koz avek so garson. Li dir so garson, "Ya bunayya la tushrik billah." So garson ti ankor tipti. Kan li pe adres li, "Ya bunayya, o mo beta." Lemo bunay montre mwa ki zanfan la ti ankor tipti e ki Luqman pe koz avek so garson. Depi so zenn az, depi so tipti laz, li pe dir li, "La tushrik billah." Napa met asosie avek Allah. Mwa, mo zanfan depi tipti, Cocomelon. Mwa, mo zanfan depi tipti, Peppa Pig. Mwa, mo zanfan depi tipti, portab. Mo zanfan depi tipti, laptop, televizion. Dan plas ki mwa mama, mwa papa, mo fer zefor, malgre ou fatige kan ou sorti travay, mo fer zefor, mo rod enn madrasa, ki petet mo kone mo pa pou kapav donn mo zanfan, ou mo pena ase, e mo pena ase lexperyans de montre enn zanfan kiksoz islamik, ena bann madrasa apre ler lekol, ena bann madrasa gramatin, ena bann madrasa online, ena bann madrasa dan masjid apre Maghrib. Mo pa trouv linportan dan mo fatige la, mo konpran nou fatige. Nou tou ki la travay, nou tou ki la fatige. Me nou zanfan ena enn drwa lor nou pou ki mo montre li kisannla Allah. Kouma ou le sa zanfan la grandi e ki demin li aksepte enn konsey depi so papa, so profeser ou enn dimoun lor lari inn konsey enn bon kiksoz, kan li pa konn mem Allah. Premie kiksoz, se ki mwa papa, mo sipozeman, e mwa mama, mo sipozeman alamezon, Montre mo zanfan Allah kisannla depi tipti. Mo bizin donn li, mo oblize donn li sa din la, sa aqida la, mo bizin donn li sa dan li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min mawloudin illa yuladu ala al-fitrati." Pena okenn zanfan ki li ne, exsepte li ne lor fitra. Ki fitra? Islam. Se so papa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith la, se so papa, se so paran ki swa fer li vinn Zwif, kretien ou dot. An dot mo, se ou ki fasonn lavi fitir sa zanfan la, se ou ki fasonn din de sa zanfan la, se ou ki fasonn iman de sa zanfan la, krwayans de sa zanfan la. Alor, la pa pran enn kiksoz banal pou dir ki toulezour mo bizin asiz avek mo garson, mo tifi, mo explik li Allah kisannla. Mo explik li Leprofet kisannla. Mo rakont li lavi de bann profet e kouma Allah finn manifeste so grander. Napa banaliz sa kiksoz la. Sa se premie obligasion d'enn paran ki li bizin fer. Frer an Islam, ser an Islam, deziem kiksoz. E se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ankouraz nou, e nou kone sa, li ankouraz nou pou ver lonette, li ankouraz nou ver bonn manier. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, si li finn ankouraz mwa, e ki li dir limem, li meyer parmi zot, akhlaqa, dan so karakter, dan so fason dazir, dan so manier, mwa papa, mwa mama, mo ena laresponsabilite devan Allah pou mo montre mo zanfan manier, pou mo vey mo zanfan so manier dazir, pou mo vey mo zanfan so manier koze. Li koumans depi dan lakaz, pa pe dir bate la, nou pe dir, explik zanfan la ki kiksoz ki bon pou fer. Ki kiksoz dan lakaz kan enn mal fer, se pa enn bon manier sa. Allah pa kontan. Leprofet inn montre nou fer li otreman. Montre zanfan kouma rant dan twalet, montre li kouma sorti, montre li ki bizin lir kan rant dan lakaz, fer salam kan rantre, montre li bann manier de baz. Se enn obligasion lor mwa ek ou antan paran. Obligasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, trwaziem obligasion ki nou ena, bann frer, bann ser an Islam, se fer tarbiya nou zanfan fizikman. Li dir, "Allimu abnaakum," ansegn zot bann zanfan, "as-sibahata war-rimayata wa rukub al-khayl." Ansegn zot bann zanfan natasion, tir a lark e ekitasion, mont seval. Ki vedir, fer zot bann zanfan vinn bann dimoun, bann zanfan ki aktif, ki solid, ki napa, kouma dir, pares, pares, pa anvi fer nanye, dir li marse al laba, li pa pou kapav. Non. Dan konze lekol, olie ou met tou zanfan dan enn aktivite, olie ou les li zwe dan later, olie ou les li zwe andeor, et cetera, ou pou donn li portab, ou pou aste enn portab, ou pou donn li, pou li fou mwa lape dan lakaz. Realite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ankouraz nou bann paran, e se sa lord la finn donn nou sa, "Allimu abnaakum." Montre zot zanfan enn spor depi so zenn az. E sa spor la mem ki, inshallah, kan depi boner, li gagn sa dan lekor, li abitie ar sa, li trouv plezir ladan, enn parmi bann fason ki pou protez li demin kont bann fleo. Me zordi ki mo fer mwa? Mo gard mo zanfan lakaz, akoz mo tro fatige, mo tro fatige. E alhamdulillah, ena boukou bann masjid pe fer li, pe donn bann fasilite sportif, gym, lantrennman MMA, lantrennman karate, et cetera. pe donn sa gratwi, ena bann frer ki pe dedie zot letan gratwitman, san pe pran enn sou avek ou dan masjid. Mo trouv li difisil pou mwa amenn mo zanfan, pran depi Magrib ziska Esha, enn tigit apre Esha, mo atann li fini fer so lantrennman pou mo retourn lakaz. Mo trouv li difisil. Se nou responsabilite antan paran. Se mo responsabilite antan paran. Fer atansion, bann frer, bann ser an Islam, napa fayir dan sa responsabilite la. Katriem kiksoz, se tarbiya avek lamour e dialog. Tarbiya, formasion zanfan, nou pa fer par, kouma dir, trap li, zis bate. Non. Non. Lislam finn montre koriz zanfan, wi. Me selman avan sa, avan sa, ena tou enn dialog ki koumanse. Nou pran lexanp Ibrahim alayhis salam avek so garson. Kan li pe dir so garson ki li pou egorz li, enn dialog papa-garson e enn dialog ki finn pase bien fasilman. Luqman ek so garson, se ti enn dialog kan li pe koz avek so garson, napa ador Allah, et bienveyan anver to mama, to papa. Napa marse lor later avek larogans. Se enn dialog. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann zenn. Sa zenn ki vinn avek li, dir li, "Ya Rasulallah, permet mwa fer zina." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met so lame lor so lestoma, poz li kestion, "Eski to ti pou kontan kikenn fer avek to mama, avek to ser?" Dialog. Zordi nou lakaz, malerezman, tou ki la, nou tou ki la, sa kiksoz ki apel portab la, se vre ki se enn kiksoz ki kaziman indispansab zordi, ki nou bizin li dan tou, preske toulezour, tou travay servi sa, nou konpran. Me selman, li napa posib, e se enn erer de nou par, antan mama, antan papa, se enn erer de nou par, ki mem lor latab manze, nou pe donn sa plis inportans ki mo madam, mo misie, mo zanfan. Se enn erer de nou par ki aswar avan al dormi, nou trap li avan ki mo fer mo zanfan lir so dwa, avan ki mo koz avek mo madam enn tigit, avan ki mo koz avek mo misie enn tigit. Mo donn sa plis inportans ki mo fami. Mo zanfan kapav tonbe, mo get li de lwin. Mo portab tonbe, mo galoupe. Realite. Dialog, dialog dan Lislam, se enn kiksoz inportan pou gard enn relasion vreman solid avek ou lafami, avek ou garson, ou tifi, pou ki demin mo garson, mo tifi, li napa trouv nanye de tabou, entre guillemets, pou dir, "Mama, papa, inn ariv mwa tel zafer dan mo lekor, ki bizin fer?" Dan plas ki al demann sa dan lekol, dan vann, dan bis, kot laba li pou gagn tou sort kalite kiksoz ki pa ti bizin, e ki Lislam inn montre nou kiksoz la ki pa'nn tabou. Bann sahaba radiallahu anhum finn poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kestion lor la. Se pa enn kiksoz tabou dan Lislam. Mwa, par mank de dialog ki mo pa finn ena anver mo zanfan, mo zanfan zordi li per pou vinn adres mwa laparol, tansion papa, tansion mama ankoler, mo pe vinn koz mal elve avek li. Non. Si li pa aprann bon kiksoz la avek mwa, avek sa li pou aprann sa deor. Deor ki pou aprann sa. Alor, dialog, se enn kiksoz tre inportan e primordial pou nou antan paran, bann frer, bann ser an Islam. Siziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Ena pou zot, dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, uswatun hasana, enn lexanp parfe. Kan Allah pe dir sa, vedir, din ki mo sipoze viv mo lavi, prinsip ki mo sipoze viv mo lavi, bann sahaba, kouma inn konpran sa din la, kouma inn konpran sa Koran la, se par get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma linn fer, kouma linn marse, kouma linn azir, kouma linn fer salat, kouma linn tir zakat, kouma linn fer hajj, kouma linn fer tawaf, kouma linn fer jihad. Inn trouve vizielman pou ki bann la inn inspire depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li met sa din an pratik. Zordi mo papa, mo asiz dan mo sofa, mo sigaret dan lame, mo'nn konpran ki a 10 an, mo garson bizin al lamaz. Mo pe maltret li, mo pe zour li pou li al salat dan masjid. Kouma pou fer sa? Mwa mama, mo pe sorti lor lari a dekouver net, sorry, me dekapotab, trouv zis tou dan linz ki ou mete, sa kantite, ou linz li pran form ou lekor. Kouma ou le ou tifi demin napa vinn enn pli pir ki ou? Kan depi so zenn az, linn trouv so papa trap sigaret, fim devan li, linn trouv so papa pe fim lapoud devan li, linn trouv so mama pe met tou kalite linz, linn trouv so mama pe fer live lor TikTok, pe zoure lor TikTok, san okenn zenn, pe koze, pe maltret sannla, maltret sesi, kouma ou le ou zanfan ki akote ou, ki dan lakaz la, mem li pa devan ou, li dan lasam, li pe tande li, li trouve. Mwa papa e mwa mama, nou bann premie lexanp pou nou zanfan. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn lexanp pou mwa. Kouma ou le mo zanfan, li sorti enn bon zanfan, e ki mwa mo traver? Kouma se posib? Parfwa nou dir, e get sa, hein? Get bann etranze, zot zanfan, zot pena din, zot, selman zot ena pli manier ki nou, mousalman. Parski mama la ek papa la, bliye ki li pena din la, li ena enn fason azir anver dimoun ki zanfan la depi tipti, linn trouv sa mama la, linn trouv sa papa la azir bien, sa inn inspir li. Linn grandi avek sa. Par kont, mwa ki'nn gagn Lislam, mwa ki'nn gagn le din parfe, mo pe azir otreman, mo pe azir avek enn sovazri extraordiner dan lakaz, mo pena enn fason koze, mo pena enn manier dazir avek dimoun, ki li swa dan mo lakaz, ki li swa andeor lakaz, e mo pe expect ki mo zanfan, li sorti enn zanfan ki ena enn akhlaq islamik, inposib. Parski Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki, dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn model parfe. Donk, Lislam ki bann sahaba inn inspire, se enn kiksoz viziel ki bann inn grandi ansam avek li. E mo zanfan, li pou inspire par mwa. Si mo zanfan, linn trouv mwa papa toulezour fer wazou, vinn namaz, li kapav pa koumans vini li. Enn bon zour, ou trouv li pou koumans plore, anvi al ar papa. Mem li pou galoupe, li pou fer dezord dan masjid, me li pou anvi vini, koumans vinn, vini. Li pou vini, li pou dir, "Papa, komie to'nn fer la? Enn, de, trwa, kat." Ou trouv li al dan enn kwin, al fer namaz isi. Si enn zanfan, enn tifi, trouv so mama dan lakaz, met hijab, pe fer so salat, met hijab, pe sorti, ou pou trouv enn bo zour, ti tifi la, li pran so, oni so mama, li pe esey mete, li pe esey drese, li pe fer sijda, anba la, ou pa fer nanye, li pe fer, li trouv mama la pe aplik Lislam dan lakaz, andeor lakaz, li inspire. Mwa, zordi, lekontrer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bann frer, bann ser an Islam, li finn vinn enn realite, avan ki nou terminn nou khoutba, li finn vinn enn realite, malerezman, zordi, ki lamour eksesif ki nou ena pou nou zanfan zordi. Ou kone, ena enn persepsion dan latet de nou bann zenn paran ki, mo pa anvi mo zanfan pas seki mo'nn pase mwa. Ki li swa lamizer, ki li swa severite, disiplinn, mo pa anvi, mo anvi, kouma dir, mo zanfan pa pas seki mo'nn pase. Dan ou pa anvi ou zanfan pa pas seki ou'nn pase, zordi ou pe soutir li plis ki bizin. Zordi ou pe soutir li plis ki bizin. Kifer mo dir ou sa? Al dan ninport ki etablisman skoler. Al dan ninport ki lekol. Lontan nou ti pe koz kolez, hein. Mwa, zordi, mo pe dir oubliye kolez. Mwa, zordi, mo pe dir oubliye kolez. Rant dan ninport ki lekol primer. Nou pe koz grad 1, grad 2, grad 3, grad 4, grad 5, grad 6. Imazinn ou enn zanfan grad 1 montre enn profeser ledwa. Kot li aprann sa, li? Kot li aprann sa? Enn zanfan grad 2 pe menas so kamarad, si to al fer rapor, demin mo pik twa sizo. Kot li al aprann sa, li? Enn zanfan grad 3 pe zoure san okenn ont. 4, 5, 6, mo pe koz ar ou fel, hein? 4, 5, 6, pe amenn vape lekol, pe fime dan twalet, sakenn son tour. Pov profeser, li pas kot twalet, li dir, "Ebe, bann la inn resi netway twalet la, zordi pe santi bon." Swa la vape sa. Pe fime dan lekol. 4, 5, 6. Ou imazinn ou, zanfan dan lekol primer pe fer biznes vape. Zanfan dan lekol primer. Sitan nou, antan paran, nou montre li ki benchmark de sa lavi la, se zis larzan. To pena kas, to pa pou reisi dan to lavi. Nou pa'nn montre li ki barakat, nou pa'nn montre li tawakkul, nou pa'nn montre li satisfaksion, nou pa'nn montre li tousala nou. Nou montre li kas, apartir kas nou koz tou. Zanfan la ki fer, li pran papie, li ploye, ou konn sa bann zouzou ki ti pe zwe lontan, li vinn triang, ou avoye li fer pok, li fer enn sinkantenn, li vann enn 10 roupi. Li fer enn sinkantenn, li vann enn 10 roupi. Zordi, nou bann zanfan, kan pe ouver enn sak gato, kan pe ouver enn sak gato, so kamarad dir, "Donn mwa tigit ar twa." Lontan ki nou fer? Partaz, se la partaz. 10 roupi, 15 roupi, komie to le? Realite, mo pe dir zot, hein? Enn zanfan, li debout dan figir profeser la, li zour li betiz, e li gagn pou dir li ki pou ena. Bliye segonder la, nou pe koz primer. Ou pe imazinn ou, sa etablisman skoler la, ninport kot li ete dan ki kwin Moris, e tou etablisman skoler fer mem prosedir. Ki prosedir? Telefonn, telefonn paran. E paran la pran par sa zanfan la. Paran la vini, vinn dir ou, inposib, mo met lame dan dife, mo zanfan pa koumsa. Non, ou panse, nou profeser, nou etablisman skoler, nou mank travay pou fer rapor lor ou garson? Nou mank travay pou fer rapor lor ou tifi? Kan ou tifi pe dir, ekout sa bien, bann frer, bann ser an Islam. Kan ou tifi dan grad 5 pe dir, mo'nn gate avek mo frer dan lakaz. Ki Allah protez nou. Kot li pe aprann sa? Lor ki video li pe get sa? Tousala, se seki mo pe donn zot dan lame, san okenn kontrol, san mem kone ki zot pe fer lor la, san mem kone ki zot pe gete lor la, ki zot pe, non, non, ni, mo pa gagn traka, mo nek donn zot sa, zot fou mwa lape, korek, mo gagn lape mwa isi. Enn etablisman skoler, li napa mank travay pou telefonn ou antan papa, antan mama, pou dir ou garson, ou tifi finn fer tel ou tel soz. Avan li telefonn ou la, ou konn prosedir deryer, gete, fer lanket sa. Fer lanket sa. Poz kestion enn, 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 separeman. Si zame sakenn pe dir enn version, pa pou telefonn paran la, parski li kone li kapav manti sa kiksoz la. Me kan telefonn la inn sone dan ou pos, lekol inn telefonn ou, e ou ale met ar profeser la, ou ale met avek lekol. Ou pe krwar lekol la mank travay li? Ou pe krwar profeser la, li pe fer sa parski ena vanzans kont ou zanfan? Se parski li kontan lavenir de sa zanfan la, pou sa zanfan la vinn enn bon garson. Akoz sa, li prevenir so paran, pou paran la pran kont zanfan la. Ou pa vini, ou dir zanfan la, "Ah, to kraz enn tib, me kraz ankor 10, mo pey li, mo pa gagn traka twa." Wi. Me ki nou pe montre nou zanfan? Apre sa mem dimoun demin, li pou vinn plegn avek imam, li pou vinn plegn avek travayer sosial, "Mo garson inn rant dan ladrog, donn mwa inpe kas, mo pey kosion." Kan ti apel twa, des années, des années de cela, pou fer twa kone to garson, to tifi depi dan lekol, pe koumans fane, pe koumans pran enn sime traver, ki to'nn fer twa? To'nn banaliz li, to'nn dir, "Non, mo met lame dan dife." E se vre, ou garson, ou tifi lakaz, sorry, nou pe pran ti letan, me nou bizin dir li, nou garson, nou bann tifi lakaz, ou al dir bann antie vwazinaz, bann la pou dir enn bon garson, enn bon tifi, kouver al swala, garson la, bien bon garson. Dan lekol, enn dinozor. Krwar mwa, mo pe dir ou, nou bann zanfan, atraver seki zot pe gete lor sa portab la, lor Netflix, lor YouTube, whatever ki zot pe fer, bann ki pe anvi ras Lislam depi leker de ou zanfan, bann ki pe anvi tir kiltir Lislam depi ou zanfan, bann ki pe anvi tir manier islamik depi leker e depi ou zanfan, pe travay for pou fer li vinn manter, pe travay for pou fer li vinn enn zanfan doub fas. Nou bann zanfan zordi zour la, mo pe koz ar ou, ki ou sa ou zanfan, ki sa ou ti zanfan, li ena doub fas dan sa dunya la. Avek ou, li pe amenn enn rol dan lekol, enn tout ot zanfan. Mo konpran ki ou pa pou krwar, me kan sa telefonn la inn sone, napa pran li enn badinaz, napa dir non, mo zanfan napa koumsa, non, pran li an konsiderasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Bukhari, nou terminn par la, li averti nou avek enn hadith, li dir, napena enn serviter d'Allah, napena enn serviter ki Allah finn konfie li bann dimoun anba, savedir finn konfie li ki ete enn lafami, e ki li mor, li pa finn et sinser anver bann la, ki vedir, li pa finn pran bann la kont, li pa finn fer so obligasion, donn bann la Lislam, amenn so rol papa, mintenir disiplinn dan so lakaz anver so fami, vey lor so zanfan, vey lor so madam, vey lor so misie, eksepte ki حرم الله عليه الجنة, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer Jannah haram lor li, li napa pou gagn Jannah. Alor, napa pran sa enn badinaz, bann frer, bann ser an Islam, parski si zordi ou pran enn badinaz, demin nou pou regrete lor kotar. Si sak papa, sak mama dres so prop zanfan, dres so prop lakaz, inshallah, pa bizin gagn traka ou vwazin, gagn prop traka dan ou lakaz, inshallah, sa sosiete la, inshallah, nou pou trouv enn ameliorasion si sak paran li pran so responsabilite kouma bizin. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah li gid nou bann paran pou vinn bann paran responsab, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou bann paran pran zot responsabilite pou diriz zot lafami ver ladrwatir. Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou zanfan kont tou fleo ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala li ranforsi relasion ant mwa ek mo zanfan, ant nou ek nou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou tou, nou lafami, dan ladrwatir, pou ki personn napa retrouv li dan Jahannam. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.